pocztu kolegów taty z pracy. Przykładowo na jednej ze stron zapisał: ten pyszałek Gering prawie o nic się nie martwi. Goebbels robi dużo, ale zawsze się przy tym wywyższa. Oni wszyscy mają ordery i odznaczenia, tylko tatuś nie. To on powinien je dostać jako pierwszy. Gdyby nie on, nic nie byłoby takie samo. Gdy wojna się skończyła, a jej ojciec miał popełnić samobójstwo po tym, gdy schwytali go Brytyjczycy, Gudrun miała 16 lat. Początkowo ją i jej matkę przetrzymywali w areszcie pod specjalnym nadzorem Brytyjczycy, ale już od samego początku młoda Gudrun dawała się Brytyjczykom we znaki. Protestowała przeciwko tragicznym warunkom żywnościowym. Rozpoczęła kilkudniową głodówkę, której ona